Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фыдох. Адыгэ ТВ къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэ фыдохыж. Нтӏэ, нобэ ди нэтыным фыкъыдогъэблагъэ ӏэнэ хъурейм. Ди нэтыным и темэр Адыгэ нып махуэщ. Мэлыжьыхьым и 15-м адыгэхэр, адыгэ лъэпкъыр хэкуми диаспорами мы махуэм ягъэлъапӏэ, мы ныпым махуэм ягъэлъапӏэри, абым теухуауэ мы нэтыныр идогъэкӏуэкӏ. Нтӏэ, ныщхьэбэ ди гуапэ дыдэу ди хьэщӏэхэр, ди хьэщӏэ лъапӏэхэр къэдгъэблэгъэну дыхуейщ. Мыбыкӏэ щӏэддзэнщ. Думэнхэ Умит, къеблагъэ. Еблагъэ куэд ухъу, Тхьэразэ къыпхухъу. Зыкъэзгъэцӏыхуну, хьэмэрэ? Хьэуэ, абы иужь щӏэддзэнщ тӏэкӏу биографием дей. Ауэ иджыпсту ди хьэщӏэхэр къэдгъэблэгъэнщ. Бремен къалэ щыпсэу Эртан, Дыщэкхэ Эртан къеблагъэ. Къеблагъэ куэд ухъу, Нарт, Тхьэразэ къыпхухъу. Упсэу. Адэкӏи хэкум щыщ Мамыкӏэ Къазбэч къызогъэблагъэ. Адэкӏи Къуэщӏысокъуэ Мартин къеблагъэ. Нтӏэ, къысхуэгъэгъу, уи макъыр къикӏаӏым, зыгуэр жыпӏамэ. Еблагъэ куэд ухъу, Нарт, Тхьэразэ къыпхухъу. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Адэкӏэ Адана къалэ щыпсэу ди къуэш лъапӏэ Думэнхэ Мунэвэр къеблагъэ. Тхьэразэ къыпхухъу, еблагъэр куэд ухъу. Нтӏэ, ди хьэщӏэ лъапӏэ куэду ди гуапэ хъуащ, апхуэдэу нэтыным зэрыфхыхьар. Япэкӏэ щӏэупщӏэр фэ фи биографием деж щӏэддзэнщ, тӏэкӏу дывгъэцӏыхутэмэ, хэтхэ фщыщ, дэнэ фщыщ, фи биографие кӏэщӏу тӏэкӏу дывгъэцӏыхутэмэ ди гуапэ хъунт. Умит, уэ уи дежкӏэ щӏэддзэнщ, сыгугъэмкӏэ. Къазбек, сэлам узох, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Япэ ар ныбжесӏэнщ, адрей къытхэтхэм дызэпсэлъат, ӏуэхус зэтхати, мурас хъэнар. Сэ Думэнхэ сащыщ Тыркум Узуняйлэ жыдори, абы Къундэтей жаӏэ, адыгэкӏэ Ерэнщхьэр жаӏэ тыркубзэкӏэ. Адыгэбзэкӏэ тыркубзэкӏэ Örenşehir жари, мис абы сыкъыщалъхуащ, 1393-хэм. Илъэсипщӏым сыт ситуэ Истамбул дыкъэкӏуау, Истамбул нэхъ дыдэс, ауэ къуажэми докӏуэ дыкъокӏуэж, зи зыпыдгъэуаӏым ар. Мыбы школым сытым дыщеджащ, икътисат жаӏэ абы деджа, юридический адалет жари абы деджащ, ӏуэху дэлъ яужь дитащ. Мис нетӏэ къихуати жысӏащ. Адыгэ ӏуэхум хасэхэм сытхэм минрэ соплъри а сурэтхэм 1371 лъандэрэ зыгуэрэурэ дыхэтси, Тхьэм сэбэп дыхъуфу къыщӏигъэкӏ, зыгуэрэкӏэ адыгэм сэбэп дыхъуфымэ ди гуапэу дыщыӏэщ. Аращ. Рустым адыгэ ныпым и махуэри адыгэ лъэпкъым махуэ къыхухъу. Тхьэмкӏэ, Тхьэ сыпхухъу. Дыщэк Эртан, фэри фыкъызогъэблагъэ. Мо тӏэкӏу кӏэщӏу дывгъэцӏыхутэмэ ди гуапэ хъунт. Тхьэразэ къыпхухъу, Нарт. Сэри Умит срикъуажэгъуу Узуняйлэ жыхуаӏэм Мыстым Къундэтей Örenşehir сыщыщщ, Дыщэкӏхэ. Илъэс 93 хъуауэ нэмыцэм сыщыӏэс, сэ электроник инженеррэ нэмыцэм дыкъэкӏуа нэужь, ищтэ компьютер инженерыр ахэр а ӏуэхухэм яужь диту, зы даурэ жаӏэрэ университетым и нэхъ цӏыкӏуу Мыст Yüksek Okul жыдоӏэ Тыркумкӏэ. Абы компьютер бөлүмым щолажьэ. Адыгэ ӏуэхуми мыбы Федерацэм сыхэтас, итӏанэ ищтэ Хасэ ӏуэхухэм ахэм яужь диту иджыркӏэ нэмыцэм, Европэм абы сыщопсэу сэри. Тхьэразэ къыпхухъу. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Адкэ хэкум дыкӏуэнщ. Мамыкӏэ Къазбэк укъызогъэблагъэ. Уэри уи биографие тӏэкӏу дэбгъэцӏыхутэмэ ди гуапэ хъунт. Еблагъэ куэд ухъу, Нарт. Сэ унэ ухуэным ехьэлӏауэ сролажьэр. Къэсейхьэблэ къуажэ, Бахъсэн куейм епха къуажэ, Къэсейхьэблэ жыхуиӏэм сыщопсэу, Мамыкӏэхэ сащыщщ. Къазбек, уи макъыр тӏэкӏу угъэинукъым. Къэсейхьэблэ къуажэ, Бахъсэн куейм епхам сыщопсэу, унэ ухуэным ехьэлӏауэ сролажьэр. Щӏэблэм бзэр хъума хъуным теухуауэ сфӏэфӏщ а ӏуэхугъуэр къэсщтауэ садолажьэр, пшыхь идогъэкӏуэкӏыр бзэм теухуауэ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу, Казбек. Адкэ Мунэвэр, Думанхэ Мунэвэр уэри укъызогъэблагъэ, дыбгъэцӏыхутэмэ ди гуапэ хъунт. Аразы къыпхухъу, Нарт. Сэри Узуняйла Къайсэр къалэм Къэшхьэблэ щыщ тыркубзэри жари. Тӏощӏрэ тхурэ хъуауэ Адана сыщыпсэу, Адыгэ Хасэм сыхэтс. Сэри Мармара университетым и Мыбы bilişim ӏуэху щызощӏэ. Аразы къыфхухъу, фыкъеблагъэ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Нтӏэ, япэрей упщӏэр дей дыкӏуэнщ. Нтӏэ, нобэ жытӏащ. Къэсуагъ Казбек, уэ микрофоныр щэху пщӏымэ. Тэмэм. Аткӏэ япэрей упщӏэм дыкӏуэнщ. Нобэ жытӏащ Адыгэ нып махуэ. Нобэ ма дыгъуасэт, ауэ нобэ мурадыр унафэр къэтщтащ. Псоми нэхърэ нэхъыщхьэращи, дыщэ ӏуданэ зытет а ныпым удзыфэм фэ щхьэкӏэ сыт къыхикӏыр абым? Сыт мыхьэнэ къикӏыр? Умит, уэ абдей къыщӏэдзэнщ. Ахьей. Уи гупсысэм къыджепӏэн. Иджы лъэпкъхэр нацэ хъун щхьэкӏэ минрэ щийрэ тӏощӏхэм, тхущӏхэм, сытхэм къежьэри, дэтхэнэ зыри нацэ хъун щхьэкӏэ яӏауэ къежьати, нацэ ухъуным щхьэкӏэ зыгуэрхэм ухуейс, уи бзэм ухуейс, зы бзэ ухуейс, зы хабзэ ухуейс, зы щӏыналъэ ухуейс, сэ дэнэ сщӏэн диныр итӏанэ хагъэувэжауэ абы уеплъын хуейс. Ахэм и нэщэнэ хуэдэу ар нацэ ухъуным щхьэкӏэ зы нэщэнэми, зы ныпи ухуейуэ къэуваси, дэри мис абы дыкъыкӏэрымыхун щхьэкӏэ ныпыр нацэм и ныпым, лъэпкъым и ныпым щхьэкӏэ допсалъэри, абы и нэщэнэу собжри, дэтхэнэ зыми лъэпкъым хабзэкӏэ, бзэкӏэ дауэ зыхищӏами, абы и нэщэнэу, абы и символу жаӏэ, и нэщэнэуэ ныпри собжри, абы щхьэ дгъэлъэпӏэн хуейуэ солъытэ. Нтӏэ, упсэу, упсэу. Эртани, уэри мы гупсысэ дыдэм сыт къыджепӏэнт? Дауэ укъеплърэ абы? Иджы ныпхэр лъэпкъхэм псоми яӏэу езыхэр я тетыкӏэр, я зэрылъэпкъыр ирагъэцӏыхун щхьэкӏэ апхуэдэу яӏэу зы мыст. Дэ ди адыгэхэм ныпыр къамыщтэ япэ зэрысцӏыхумкӏэ, лъэпкъыу хъуам псоми дамгъэ жари дамгъэхэр яӏэт. Итӏанэ къуажэхэм, къэралхэм, къалэхэм, сытхэм ахэми езыхэр зрагъэцӏыхуну, езыхэр зэрыцӏыхужыну апхуэдэу псоми зы мыст яӏэт. Ауэ Псори зыгуэт, зыгуэту, псори зыдэщӏыгъу, зыдэщӏыгъур къагъэлъагъун щхьэкӏэ ныпыр тӏэкӏу яужькӏэ дэ ди адыгэхэм къащтауэ апхуэдэси. Мы ныпым и мыхьэнэр жыхуэпӏэр иджы диаспорэм ущыпсэумэ, хуабжьэу ныпхэмкӏэ уолъыхъуэ. Зэзэмызэ ди гуапэ зэрыхъуси, футбол матчхэм нетӏэ тӏэкӏу абы дытепсэлъыхьащ. Футбол матчхэм зэзэмызэ зы адыгэ нып абдей къыдагъэщымэ, зы адыгэ абдей кӏуауэ зы ныпыр къигъэлъагъумэ, хуабжьэу ди гур къеӏэт, мо ди гуапэ хъууэ апхуэдэщ. Абы щхьэкӏэ дэ ди ныпыр дэркӏэ хуабжьэу дахэу, дэркӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэу апхуэдэси, ди ныпым и тетыкӏэр, и къимэтыр, и зетхьэныр Тхьэм хъеркӏэ нэхъыбэрэ дыздэщӏыгъуу къыдигъэхъулӏэ. Ныджы мы дэ ди адыгэ ныпыр Адыгейм и ныпу апхуэдэу зэралъагъур, ауэ дэркӏэ адыгэу хъуам псоми, дэтхэнэ къэралищым щыӏэми, републикищым щыӏэхэми псоми зыдэщӏыгъуу мы адыгэ ныпыр къащтэу апхуэдэу зэрыслъагъур сэ. Диаспорэм щыӏэу хъуами, мы дэ ди адыгэ ныпыращ нэхъ дэ ди адыгэ ныпу ялъагъури, абы щхьэкӏэ мы ныпыр сыт щыгъуэми гъэлъэпӏэн хуейщ. Дэ ди адыгэхэм мо тӏэкӏу гъэлъапӏэу ину ягъэлъагъуэу абыкӏэ мыст яӏэкъым, ауэ мы нып зэрыдиӏэр, ныпыр дызыдейр псоми ягъэлъагъун хуейщ. Зы мыст анекдот цӏыкӏу нывжесӏэнси, Кубэр фоцӏыху, Кубэр мо къэралышхуэу апхуэдэу Америкэкӏэ щыӏэу зы мыстси. Цӏыхухэм нэмыцэм щыӏэ цӏыхухэм, тӏэкӏунитӏэ я гупсысэр абы техуэу апхуэдэ цӏыхухэм, ахэм я ныпыр зэзэмызэ я машинэхэм сытхэм фӏащӏэу щытлъагъукӏэ, яу дэ ди ныпыри тӏэкӏу мо ядгъэлъагъуу, псоми ягу ирихьу апхуэдэу дытетыфыну пӏэрэ жытӏэу зэзэмызэ дигу къокӏ. Тхьэм хъеркӏэ, Тхьэм ди ныпыр мо дызэрызэгуэтыр нэхъ къигъэлъагъуну апхуэдэу Тхьэм ищӏкӏэ ныджыркӏэ. Тхьэм жэмэ, Тхьэм жэмэ. Мунэвэр, узогъэблагъэ мы гупсысэ дыдэм. Мы ныпым и мыхьэнэр сыт уэ уи дежкӏэ жыпӏэтэмэ? Сэ си дежкӏэ и мыхьэнэр зы лъэпкъыр зэрыпцӏыхунур и ныпращ. Абы щхьэкӏэ ныпым хуабжьу яужь дитын хуейщ. Дэ абы щхьэкӏэ мыбы хасэм къакӏуэхэм я унэм, я гум, я ӏуэхум псоми педгъэлъэну яужь дитщ. Зэрецӏыху, щызэрылъэгъуам дэ зэрыадыгэри ирецӏыху. Я ӏуэхум дей къыкӏуа мыр хэт жиӏэмэ зэрыадыгэр жыдоӏэ. Хуабжьу яужь ит цӏыкӏухэм ягурыдгъэӏуэну яужь дитщ. Абы щхьэкӏэ ныпым и фэр лӏом хуэдэу жаӏэмэ, хэкур щхъуантӏэщ жызоӏэ. Жэнэтри щхъуантӏэщ, абы щхьэкӏэ ар зытет и сурэтыр абы щхьэкӏэ хуабжьу си гуапэ мэхъу. Дыщызэхыхьэкӏэ тӏыгъын хуейщ, зэрыдгъэцӏыхун хуейщ, цӏыкӏухэм ядгъэлъагъун хуейщ. Иджыри къакӏуэ цӏыкӏухэр куэдыр ямылъагъуу къотэдж, дэ сыт хуэдизми доцӏыху, ауэ абы фӏы ядгъэлъагъун хуейщ. Ипэ дызэгъэцӏыхун хуейр ахэращ. Ипэм къуажэхэм дыщыпсэум щыгъуэ дызэрыадыгэр, дызыхэтыр, дыздэщытыр тцӏыхут. Ауэ къалэхэм дыкъэкӏуа нэужьым мыпхуэдэу куэд зэрытщӏэн дгъуэтым, хасэхэм фӏэкӏа щызэхуэсыфын диӏэжым. Къуажэр жерт, дэнкӏэри хасэт. Абы щхьэкӏэ ныпыр дэни пылъауэ пылъын хуейщ, къедмыхьэхыу, ӏуэхуми, унэми, гуми. Тхьэразэ къыфхухъу. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Мартини, уэ уи декӏэ дыкӏуэнщ. Упщӏэр апхуэдэу щытщ, ауэ иджы нэгъуэщӏ еплъыкӏэ уеплъмэ. Хэтым Мунэвэр зэрыжиӏам хуэдэу, хэтым жэнэт плъыфэ жеӏэ, хэтым и дежкӏэ ар хэкум и щхьэхуитыныгъэмрэ щӏыуэпсымрэ и фэт жеӏэ. Уэ уи декӏэ сыт хуэдэ мыхьэнэ къикӏыр абы? Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу, Нарт. Псоми фӏэхъус гуапэ фызох. Сэ япэщӏыкӏэ зыкъезгъэцӏыхунщ. Си цӏэр Мартин, Къуэщӏысокъуэхэ сащыщщ, Хэкум сыщыщщ. Хэкум Бахъсэн щӏыналъэм Къускъужын жери зы къуажэ иӏэ, Бзуанхьэблэ. Абы сыкъыщыхъуа. 2003 гъэ лъандэрэ лъэпкъ ӏуэхухэм дыхэтщ. 2023-м Тыркумкӏэ сыкӏуэри, Тыркум илъэситӏ хуэдэкӏэ сыщыпсэуа, абыкӏэ къызэхэскӏухьа, адыгэхэр щыпсэу къалэ, къуажэ куэдым сыщыӏа. Абы иужькӏэ Европэм сыкъэкӏуауэ, иджысту Германием, Немыцэм сыдэсщ. Мыкӏэ уи упщӏэм теухуауэ хъарзынэу мис нэхъыжьхэм къыжаӏа, адыгэ ныпыр лъэпкъыр псори зы дищӏуэ ауэдэ зы дамыгъэщ. И къежьапӏэр къызэрежьари ауэдущ. Мыбы тхыдэшхуэ иӏэ. Мы ныпыр къыщаӏэтам щыгъуэ адыгэр дунейм нобэ текъухьауэ дэнэ щыпсэу адыгэрикӏи и хэкум исуэ, хэкум псори зэгъусуэ дисуэ, зэгъусуэ къыздэтӏэта ныпуэ щытщ. Дызэрызэкъуэтыр, дызэрызылъэпкъыр, зы хэку дызэриӏэр, а хэкур тхъумэуэ, а хэкур хуитыныгъэм хуитуэ зэрыщытыным папщӏэ бэнэныгъэ ди лъэпкъым къригъэкӏуэкӏам и дамыгъэуэ апхуэдэуэ къаӏэтауэ щытщ. Мис а тхыдэшхуэ зэриӏэм, абы и фӏыгъэщ, абы къыхэкӏкӏэщ нобикӏи дунейм адыгэр зэбгрыпхъауэ щыту щытми, зэгъусэуикӏ нобэ а ныпыр къыздаӏэтуэ щӏыщытуэ сэ зэрыслъагъур си щхьэкӏэ. Аращи, сыт хуэдэ дамыгъэми ныпым и мыхьэнэр мес нэхъыжьхэм зэрыжаӏащи, ныпыр плъэгъуа нэужькӏэ лъэпкъым и тхыдэри, и бзэри, и щӏыналъэри, и хэкури, псорикӏи зэуэ а зы дамыгъэм занщӏэу къыджиӏэуэ щытщ. Псалъэм папщӏэ, зыгуэрым ухуэзамэ, нэгъуэщӏамэ, лъэпкъыр къебгъэцӏыхун щхьэ тхыдэр къызыхэкӏар, и щӏыналъэр, а къомыр къебгъэкӏуэкӏыу щымытуэ нып закъуэр илъэгъуа нэужькӏэ а ныпыр зызеймкӏэ, ар зызей лъэпкъымкӏэ абы и тхыдэри, къызыхэкӏари псори занщӏэу а зы ныпым къыджиӏэуэ щытщ. Аращи, абы теухуауэ ныпым и мыхьэнэр хуабжьу инщ. Нобэ адыгэр зы дыхъужыну дыхуейщ, дызэкъуэувэжын хуейщ жыдоӏэри, абы нэхъ псом нэхърэ нэхъыфӏу хуэлажьэуэ зы дамыгъэ псори зыуэ дищӏуэ щыӏэр нобэкӏэ ар адыгэ ныпырауэ солъагъу. Упсэу, Мартин, упсэу, Тхьэразэ Казбек, уэри мы гупсысэм сыт къыджепӏэн абым теухуауэ? Узыншэ Тхьэм уищӏ, Нарт. Сэ мыбы си еплъыкӏэр щӏыуэпс плъыфэ, мамырыгъэ къэзыгъэлъагъуэ шабзищ тетым, и щхъуантӏагъэм. Мы дуней псом лъэпкъыу тетым адыгэр губзыгъэу къыхэщу зэрыщытым, нобэ къыздэсым мыкӏуэдуэ и лъабжьэр зэрыпхауэ, сыт хуэдэ гупсысэкӏи щапхъэуэ дунейм зэрытетыр къегъэлъагъуэр ди лъэпкъ ныпым. Мы ныпыр ди лъэпкъ, мы ныпыр ди лъэпкъым щӏепхар псэм ипэ напэ къихуэ жыхуиӏэр зы щӏыпӏэ деж щыхэмыгъуащэу къегъэлъагъуэр, ди ныпым и дахагъэр, хабзэ зэрытебзар, ди ныпым нэхъ дахэ дунейм зэрытемытыр къегъэлъагъуэр. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, иджыпсту нэхъ мащӏэ хъуащ, мес нетӏэ Мартин тепсэлъыхьар, мы ӏуэхур къыщежьам щыгъуэ цӏыхур нэхъыбэу къыдэкӏыу щытащ, ягъэлъапӏэу щытащ. Щӏэблэр нэхъыбэу уэрамым къыдыхьэу щытащ, ауэ иджыпсту ди жагъуэ зэрыхъунщи, нэхъ мащӏэ хъуа, ди гум къоуэр. Дызэрыӏыгъыуэ мы ныпыр мы дуней псом адыгэу тепхъам иджы интернетым дыкӏэлъыплъмэ къигъэлъагъуэу щытын хуейщ дызэрызэрыӏыгъыр, ныпыр фӏыуэ зэрытлъагъур, ди бзэр мыкӏуэдауэ дунейм зэрытетыр дэнкӏи къыщыхэщу щытын хуейщи, нобэ къыздэсым нэхъ мащӏэ хъуурэ макӏуэр, мэужьыхыр. Мис ар си гум къоуэр. Сыхуейт дэтхэнэ зы унагъуэми я ӏуэхур, я ӏуэхущӏафэр, я ӏуэхур къагъанэу, я сатухэр къагъанэуэ, я щӏэблэр я гъусэуэ, я ӏэпэр яӏыгъыу мыпхуэдэ махуэм къыдэкӏыуэ щӏэблэм щапхъэ ирагъэлъагъуу гъуэгу трагъэувэну сыхуейт. Мы ӏуэхугъуэм куэд епхащ. Уи напэр къабзэу дунейм утетыныр, уи бзэм ухуэпэжыныр, адыгагъэ пхэлъыныр ар хьэл-щэн дахэщи, а хьэл-щэн дахэр иджыпсту ди щӏэблэм я ӏэпкълъэпкъым хэугуэшауэ, я акъылым хэугуэшауэ щыту щытмэ, ди щӏалэгъуалэр насыпыфӏэу дуней псом щыщапхъэуэ, япэм ди лъэпкъыр зэрыщытам хуэдэу зэтеувэжынут. Мис абыхэм дытепсэлъыхьын хуейщ, мис абыхэм щапхъэ едгъэлъэгъун хуейщ, ныпыр зиӏысыр къедгъэщӏэн хуейщ. Ныпыр напэм зэрепхар, адыгэ лъэпкъым лъэпкъ пщыкӏутӏ зэпхауэ зэрызэриӏыгъыр, мис ахэм щӏэгъэджыкӏын хуейщ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, нобэ къыздэсым ди зэманым ди щӏэблэр абыхэм хурагъаджэкъым. Упсэу, упсэу, Казбек. Адэкӏэ нэгъуэщӏ упщӏэ сиӏэс, а? Упсэу. Нэгъуэщӏ упщӏэ сиӏэс. Вагъуэ, вагъуэ пщыкӏутӏрэ ныпым шабзэшэу щы щыдолъагъу. Нобэ еплӏанэ шабзэшэр пщэдей щӏэм и дамыгъэу хэтлъхьэтэмэ, сыт къикӏынут абы иджырей зэманым? Умит, сыт къыжыпӏэнт абым теухуауэ? Арэзы къыпхухъу. Япэ къысхуэбгъэгъумэ, Эртан жиӏахэм зыгуэрэ тӏэкӏу щӏызгъужынущ, нтӏанэ мыбы пегъакӏуэ, нэзгъэкӏуэн си гугъэ. Эртан нэхъыбэу дамыгъэ жыпӏат уэ. Дамыгъэр, дамыгъэм мы нып, нып дэ ди дэ тщӏэ ныпым япи уэркъхэм, пщыхэм, унагъуэхэм сытхэм дамыгъэм къинэмыщӏа ныпи зрахьэу щытащ. Ауэ лъэпкъым щхьэкӏэ, нацэм щхьэкӏэ абы яужькӏэ къыщӏэкӏауэ аращ. Абы и тхыдэри игъуэ къэсмэ нывжесӏэнщ, ари минрэ щиблрэ блыщӏрэ плӏы лъандэрэ къокӏуэкӏ. Зэрыжаӏэм хуэдэу Дэвид Уркуарт минрэ щийрэ тӏощӏрэ пщыкӏуиблхэм сытхэм иригъэщӏауэ араӏым. Абы блэкӏа ӏэджэ иӏэщ. Араси, дамыгъэ закъуэхэм, апхуэдэ унагъуэхэми ныпи зрахьэу щытащ, ныпыр пщыхэми зрахьэу щытащ. Ари щӏызгъужмэ сфӏэфӏти арат, Эртан, дамыгъэм къинэмыщӏа. Нарт, уи упщӏэм сыкъакӏуэмэ, иджы а уи упщӏэр мыстым елъытащ, а шабзищым къикӏыр сыт? Ар зыщхьэщокӏ куэдрэ. Ауэ дэтхэнэр къэтщтэн? Зыри къомыщтэуэ уэ а еплӏанэрейр хэлъхьэ жыпӏэмэ, мис апхуэдэу нэхъ тыншу жэуап уэстыжынщ, ауэ адрейхэр нэхъ кӏыхьси, ухуеймэ ахэри нтӏанэ жытӏэжынщ. Еплӏанэрейр хэсхьэмэ, мис къапщтэмэ, хэкуми, диаспорами дытыншкъым. Хэкуми проблем диӏэщ. Ауэ сэ иджы хэхэсуэ диаспорэм сщӏауэ хэкум и проблемхэр къэсӏэтуэ сытуэ къезгъэкӏукъым, пщӏэрэ. Ахэм нэхъ я ӏуэхущ, ахэм нэхъ я пщэ дэлъщ. Дэри дызэкъуэшщи, абы щхьэ гулъытэ диӏэн хуейщ, дэри зыгуэрэ къыттысын хуейщ жытӏэурэ апхуэдэу щӏэдгъэкъуэнщ фӏэкӏа абы я проблемыр мыпхуэдэу зэфӏэтхынущ, мопхуэдэу зэфӏэтхынущ жытӏэуэ сэ сыхэзэрыхьмэ сфӏэемыкӏущ. Ауэ зыгуэрэкӏэ щхьэусыгъуэ зы сэбэп дыхъумэ, ди файдэ екӏымэ къыдощтэ. Араси, еплӏанэрейр мыхэр щӏыжысӏэр хэкуми диаспорами тэмаму дыхуиту щыткъым. Хуит жыпӏэмэ, дызыхуейм хуэдэу къэралыгъуэ диӏым, федерацие сыт. и цӏэи, апхуэдэ зыгуэрурэ депхащ. Мыткӏэ диаспорэм итхэми, Аурупэм исхэри, Тыркум исри, Иорданым тӏэкӏу нэкӏу щхьэщокӏ, Израилым тӏэкӏу щхьэщокӏ. Хуит дыдэуэ сыбжми, хуитыныгъэр а еплӏанэрей шабзэуэ, технологиер игъусэуэ хэслъхьэтэмэ, ди къэкӏуэнымкӏэ зэгъ хъунт жысӏэу согупсыс. Аращ жысӏэнур. Упсэу, Умит, упсэу. Эртан, нтӏэ, пэж, Умит, жыпӏащ мы ныпым шабзищ иӏэщ, ауэ еплӏанэ хэтлъхьэнумэ, уэри, Эртан, абым гупсысэ хэплъхьэмэ, сыт къыджепӏэнт абым теухуауэ? Ныджэ апхуэдэ зыгуэрэ зы келимэкӏэ жысӏэфыну араӏым, ауэ хуабжьу сигу къеуэу дэ ди адыгэхэр зытету ныджэ лъэпкъыр мэкӏуэдыж жыдоӏэ. Мы кӏуэдыжыным кӏуэдыжыныр къэзылъхум и нэхъыбэ дыдэри адыгэхэр зэрышэжӏым. Тӏэкӏунитӏэ гушыӏэи хэлъу ар жысӏэнщ жызоӏэ. Адыгэм адыгэ фӏэкӏа къимышэну, адыгэр адыгэм фӏэкӏа дэмыкӏуэну апхуэдэу хэстхэнт сэ жызоӏэри. Зэгъым хуабжьу. Хуабжьу зэгъым пэжщ. Жыпӏэрейщ, Эртан, Тхьэразэ фыхъу. Упсэу, упсэу, Тхьэ сыхуэхъу. Мунэвэр, уэри мы упщӏэ дыдэм сыт хуэдэ гупсысэ хэплъхьэфынумэ? Yani сэри Умит жиӏам хуэдэу тыншыныгъэмкӏэ дыныкъуэс. Нэ абыкӏэ щыпсэур, нэ мыбыкӏэ дыщыпсэур, дыщеджэнкӏэ, дызэхесынкӏэ тыншыныгъэкӏэ тыншыныгъэр хэтлъхьэфыну зыгуэр диӏамэ, сэри си гуапэ хъунт, амэ зыгуэри хэплъхьэнри шари сщӏэӏым. Ауэ тыншыныгъэкӏэ дыфӏым, дызэхэтыну, дызэгуэтыну. Сэ абы сыреплъырги, Умит къызэӏэпыкъумэ, dostluk, barış ve özgürlük desek o üç şey ama къылъыгъуэзэн сщӏэ. Мамырыгъэ. Упсэу, Мунэвэр. Мартин, уэ а упщӏэ дыдэм. Псоми мы упщӏэ дыдэм сыноупщӏэнщ, фэ фи гупсысэм дынэдэӏуэну дыхуейт. Сыт къыджепӏэн абым теухуауэ? Сэ жысӏэныр мы ныпым зыри хэтлъхьэфынукъым, зыри хэтхыфынукъым. Мы ныпыр зэрыщытын хуейм хуэдэуэ ящӏри, ябзри нэхъыжьхэм лъэпкъыр дэнэ щыӏэ адыгэри псори зэгъусэу иджыри зэ жысӏэнщи хэкум дисуэ лъэпкъым нэхъ и нэхъ гугъу дыдэ щита зэманым щыгъуэ зэгъусэу къыздаӏэта ныпу щытщ. Мы ныпыр ауэ сытми къагупсысауэ щыт, мыбы лъабжьэшхуэ иӏэ, мыбы тхыдэшхуэ иӏэ. Мы ныпым псорикӏи къыджеӏэ лъэпкъым дызэрыщытын хуейри, тщӏэн хуейри, дедаӏуэу щытмэ, езы ныпым дедаӏуэмэ, псори къыджеӏэ. И тхыдэм, и лъабжьэ щӏэлъым фӏыуэ зэдгъащӏэу щыту щытмэ. Хэкумкӏэ мы упщӏэм уэдэ упщӏэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэм, мыбы ирилэжьахэм яӏэжуэ щыткъым. Мы упщӏэр зыхахащ фӏыуэ, куэд елэжьащ. Мыбы и лъабжьэ щӏэлъри, мыбы къызыхэкӏари псорикӏи наӏуэрэ гъэунэхуауэ щытщ. Мыбы и лъабжьэр ныпым занщӏэу къыджеӏэ лъэпкъыр псори зы зэрищӏыр, хуитыныгъэм зэрыхуэгъэзар, щӏэныгъэм зэрыхуэгъэзар, мамырыгъэм зэрыхущӏэкъур, лъэпкъыр лъэщуэ утыкум дитыным. Псомикӏи лъэпкъым и тхыдэри, дызыхуейри, дызыхущӏэкъури, ди хъуэпсапӏэри псори хэлъу щытщ мы ныпым. Аращи, мис ар зэрыдгъэпэжыным, абы дыхуэфащэу дызэрыщытыным, ар нэхъыфӏуэ ди жылэм, ди лъэпкъым зэрацӏыхуным, ар дунейм къызэредгъэщӏэным, къызэредгъэцӏыхуным, мис абы дыхуэлэжьэн хуейуэра. Мыбы теухуауэ лэжьыгъэшхуи къокӏуэкӏ, цӏыху куэди йолэжь. Къапщтэмэ, илъэс къэсхункӏэ кӏуэ пэтми нэхъыбэм ди ныпри къацӏыхурэ макӏуэ. Сыту жыпӏэмэ, мы ныпыр япэу къыщаӏэтыжа бгъущӏ гъэхэм ипэхэра Дунейпсо Адыгэ Хасэр щызэхашэм щыгъуэ, абы а лъэхъэнэхэм щыгъуэ къаӏэтыжауэ щыта мы ныпыр. Ауэ абы нэхърэ нэхъ абы лъандэрэ лэжьыгъэшхуэ къекӏуэкӏа, лъэпкъым къригъэкӏуэкӏа, цӏыху куэдым кърагъэкӏуэкӏа мы ныпыр псоми къацӏыхуным папщӏэ. Иджыпсту адыгэм, сэ сыадыгэ жызыӏэ дэтхэнэ зыми адыгэ ныпыр зымыцӏыху щыӏэжу къыщӏэкӏынкъым. Аращи, мис а лъэныкъуэмкӏэ дылэжьэн хуейуэращ. Мыр иджы адыгэхэм я мызакъуэу дуней псомкӏи къедгъэцӏыхун хуейщ. Мы ныпыр къедгъэцӏыхуфу щытмэ, мы ныпым и лъабжьэ щӏэлъ тхыдэри абы и гъусэу къацӏыхунууэ щытщ. Дызыхуейрикӏи, ди хъуэпсапӏэри, зы дызыхъужыну дызэрыхуейри, ди хэку дгъуэтыжыну дызэрыхуейри, ди бзэр дгъуэтыжыну дызэрыхуейри, псори а ныпым къыджеӏэ, и тхыдэм къыджеӏэ. Аращи, мис мы ныпыр япэ итуэ ӏэтауэ мыбы нэхъ теухуауэ лэжьыгъэ къедгъэкӏуэкӏыр нэхъри щӏэдгъэхуэбжьэн хуейуэ соплъ си щхьэкӏэ. Пэжщ, упсэу. Нтӏэ, сыгугъэмкӏэ упщӏэри къуаншэт. Yani ныпым зыгуэрэ хэплъхьэфынумэ, шабзэшэкъым, вагъуэкъым, араӏэ? Мыбы теухуауэ къыщӏызгъужын, хэкумкӏэ лъэпкъ ӏуэхум нэхъ хэт, нэхъ жыджэру хэт нэхъыжьхэм, нэхъ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэм мыбы теухуауэ куэдрэ ирипсэлъа иджыри сэ илъэс пщыкӏутху тӏощӏ ипэкӏэрэ мыуэдэ псалъэмакъхэр къекӏуэкӏыу щытауэ сощӏэж. Ныпым цӏэ унэцӏэхэр традзэу, сэ сщӏэрэ, я лъэпкъ дамыгъэ гуэрхэр традзэу, ауэдэхурэ къежьат, ӏуащхьэмахуэ тращӏыхьу. Сыт ауэдурэ къежьати, абы теухуауэ уэршэр куэд, тхыгъэ куэд къекӏуэкӏа, псорикӏи мы ӏуэхум хэтахэр зыжьуэ зэгурыӏуауэ щыта а лъэхъэнэм. Ныпым, мы дамыгъэм зыри хомылъхьэфыну, зыри хомыхыфынууэ ауэдэу зэрыщытым, мыр нобэ щыӏэ адыгэхэм къэдгупсысауэ зэрыщымытым, мыр ди нэхъыжьхэм я щӏэинуэ зэрыщытыр, мыр зэрыщытым хуэдууэ, къызэрежьам хуэдууэ, зыри хэдмылъхьэу, зыри къэдмыгупсысуэ, а зэрыщытым хуэдэу зетхьэн хуейуэ, дгъэлъэпӏэн хуейуэ а гупсысэра зыхуэкӏуахэу щытыр. Аращи, сэри си щхьэкӏэ ар ядызогъащтэ. Браво, упсэу, упсэу, Мартин. Нтӏэ, нтӏэ, пэжщ, yani ныпыр щыхь зэрыдыщӏыр тщӏыр зэрытетращ, ауэ апхуэдэу гупсысэ хыдолъхьэри аращ. Казбек, уэри мы гупсысэ дыдэм сыт къыджепӏэнт? Къеблагъэ. Мартин, узыншэ Тхьэм уищӏ, сэ мыбы Мартин дызыӏыгъыр жиӏар, мы ныпым зыри пхухэлъхьэнукъым икӏи пхузэӏыщӏэнукъым. Мыбы и къабзагъэр, и дахагъэр акӏэ зыӏыдмыщӏу тхуэхъумарэт, тхузехьарэт, ар зиӏысыр ди щӏэблэм къедгъэщӏарэт. Мис, куэдым къащӏащ, ауэ я зэман трагъэкӏуадыуэ нобэ уэдэ махуэм щӏэблэр къыдэкӏрэ ди ныпым пщӏэ хуащӏу щытмэ, абы нэхъ дахэрэ нэхъ къабзэрэ дунейм тетми, мис ар зезыхьэфын лъэпкъ Алыхьым дищӏ, узыншэ Тхьэм фищӏ ар. Упсэу, Казбек, упсэу. Пэжщ жыпӏар. Нтӏэ, тхьэзыпӏэу. Адэкӏэ дыкӏуэнт мы дыгъуасэрей махуэхэм теухуауэ хэкуми диаспорами сыт хуэдэ ӏуэхущӏапӏэ ящӏа мы ныпым игъэлъэпӏэну папщӏэ? Зыгуэрэ ящӏыфӏауэ пӏэрэ? Аслъэн, уэ абдей къытщӏэдзэнщ. Мы махуэм дауэ ягъэлъэпӏа адыгэхэр? Ныджэ сэ си еплъыкӏэмкӏэ социал медиамкӏэ щытлъагъуращ дэ тлъагъур, пэжыр ухуеймэ. Социал медиам Тыркум щыӏэ хасэхэми, Израиль щыӏэ хасэми Дэнкӏэ щыӏэ хасэхэми ягъэлъэпӏэну яужь итащ. Иджы Европэм мыр мы ӏуэхур тӏэкӏунитӏэ нэхъ гугъу мэхъу. Хасэу ину хаситӏ щыс диӏэр, мо нэхъ цӏыху нэхъыбэ щыӏэу апхуэдэси. Къэпщтэнумэ, дэ ди мыст Бремен хасэмкӏэ мы ӏуэхум теухуауэ зыхуэпшэсыну, зы бгъэлъэпӏэну апхуэдэу хасэ ӏуэхуу едгъэкӏуэкӏыф мыгъуэкъым, пэжыр ухуеймэ. Илъэситӏым зэ, илъэсищым зэ моуэ тӏэкӏу нэхъ ину зыгуэрэ едгъэкӏуэкӏыфымэ, абыкӏэ догуфӏэ. Ауэ зырызу, дэр-дэру, дэ ди дэ тщӏэфынухэр ахэм яужь диту, зикӏ мыхъуми псоми дызлъэӏэсыфхэм яхуэтхыу мы махуэм и мыхьэнэр едгъэцӏыхуну апхуэдэу яужь дитащ. Къэмыкӏуэфхэми, езыхэм зыгуэрэ ямыщӏэфми, зикӏ мыхъуми еджэну зыгуэрэхэр яхудогъэхьри, ахэм мы махуэр, адыгэ ныпыр сытми я щӏалэгъуалэхэм тӏэкӏу нэхъ ирагъэцӏыхуну тедгъэгушхуэу апхуэдэу яужь дитщ. Мыбыкӏэ нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу апхуэдэу ину зыгуэрэхэр щедгъэкӏуэкӏи мэхъу, ауэ и нэхъыбэм мо цӏыкӏуу нэхъ цӏыху мащӏэкӏэ зыгуэрэхэм яужь диту апхуэдэщ. Урамым дыкъыдыхьэу урамми едгъэкӏуэкӏыныр хуабжьу гугъу мэхъу. Абы щхьэкӏэ ищтэ процедур куэд иӏэс. А процедурхэм псоми улъэӏэсыну. Абы дылъэӏэсынт, ари зэфӏэдгъэкӏынт, ауэ дэ ди цӏыхухэр пэжыр ухуеймэ, къэкӏуэнурэ къэмыкӏуэнурэ сыт хуэдиз цӏыху къэкӏуэну умыщӏэу, бжыгъэ етын хуейщ мыпхуэдэ ӏуэхухэм. Сыт хуэдиз цӏыху къэкӏуэнуи умыщӏэу, иджы Бремен дэсхэр и закъуэр абыкӏэ мо ину зы организацион щедмыгъэкӏуэкӏыфынкӏэ дызэпхар гъунэгъу къалэхэм къикӏынухэращи, абы щхьэкӏэ хуабжьу гугъу дыдохь дэ. Ауэ Тыркум, адрей диаспорэ къэралхэм щрагъэкӏуэкӏхэр хуабжьу тфӏэфӏу, ди гуапэ хъууэ апхуэдэу дахоплъэ. Иджыркӏэ жысӏэнур аращ. Упсэу, Артан, пэж, пэж жыпӏащ, арэзы къыпхуохъу. Казбек, уэри абым теухуауэ, дауэ щекӏуэкӏуа мы махуэм Хэкум? Еплъмэ. Хэкум си гугъащ сэ нэгъабэ ищпэгъэ блэкӏа гъэхэм зэрекӏуэкӏам хуэдэу тӏэкӏу моуэ нэхъыбэу къыдэкӏын си гугъащ, ауэ мащӏэщ къыдэкӏахэр. Щхьэусыгъуэу иӏэр зы закъуэ къыщӏэкӏынщ сэ си еплъыкӏэмкӏэ, зэрызэхэсххэмкӏи. Мы къэралым иджыпсту щӏалэгъуалэ куэд хэкӏуэдащ зауэм щӏыӏэ, я псэр ята. Аращи, гукъыдэж куэдым яӏэкъым, щӏалэгъуалэ нэхъ мащӏэ хъуа, я сабийхэр къыдашыуэ урамым ирикӏуэн щхьа, абыи адэ-анэр ирогузавэр. Аращи, мы ӏуэху зэхэзэрыхьар Алыхьым икӏэщӏыпӏэкӏэ мамырыгъэу зэтригъэувэжи, хуитыныгъэ диӏэуэ, мис а урамышхуэм ди ӏэпэ зэрыӏыгъыу, ди ныпыр тӏыгъыу, ди ныпым пщӏэ хуэтщӏыуэ, ауэдэ хуитыныгъэ Тхьэм къыдитыж. Ара сэ жысӏэн сыхуей. Упсэу, Казбек, упсэу. Аткӏэ нэгъуэщӏ упщӏэм де дыкӏуэнт. Диаспорэми хэкуми щыпсэу адыгэ щӏалэгъуалэхэр зэзэмызэ ныпыр дамыгъэу, дамыгъэ хуэдэу къагъэсэбэп пыӏэхэм, я щыгъынхэм, я социал ӏэмэпсымэхэм. А дамыгъэм пщӏэ хуэщӏыным абы и щэнхабзэ зыужьыныгъэмрэ и увыпӏэр дэнэ щыӏэ пщэдей пщэдейщӏэм и гъуэгум? Дэнэ щӏэдзэнс, мыст Умит, уи щӏэдзэнс. Упсэу. Иджы нетӏэ упщӏэхэм теухуауэ щыпсалъэми къыхэдгъэщащ ныпыр мис мыпхуэдэу яӏэт, мис мыпхуэдэу мыдей къыщагъэлъагъу, мобыкӏэ щагъэлъагъу. Машинэхэм и лъэныкъуэр традзэ. Сытми, а мазэри икӏэ цӏыхум и нэм фӏэнэн хуэдэу, и нэм зыгуэрэурэ лъитэн хуэдэу дыгъэбэгъуэн, къэдгъэлъагъун хуейс абы къикӏыр. Ауэ и зы лъэныкъуэкӏи ар дымыгъэпудын щхьэкӏэ ди нэхъыжьхэм жысӏэ нэгъуэщӏ ныбжьэгъухэми щыӏэс. Дэнэми къыкъуэтлъэфуэ, ди жагъуэ зэрыхъунси мыр жысӏэну сыхуейм, а къыкъуэтлъэфуэ къэдгъэлъагъуэу дгъэпудыну дыхуейкъым, жысӏэхэри щыӏэс. Ари и зы лъэныкъуэкӏэ хьэкъ иӏэу къыщӏэкӏынс ар. Сэ мы упщӏэм теухуауэ жысӏэну сыхуейр, адыгэ ныпым ептыну пщӏэр уэ уи хабзэмкӏэ, уи бзэмкӏэ, уи адыгагъэмкӏэ узэрылъытэжуэ дауэ ущытми, ар дэндей къыщэбгъэлъагъуну, дэндей ухъумэну, дэндей уӏэтыну, дэндей зи уемыӏэбыну, ахэр уэ уи адыгагъэм, уэ пщӏэж хабзэ бзыпхъэм, уэ пщӏэж цӏыхугъэм елъытауэ гъунапкъэр апхуэдэу уэ зыхэпхыжын хуейуэ аращ. Сэ иджысту ныбжесӏынс, Эртан, уэ абдей къыщыдэпхам дей екӏуаӏым, ауэ щыхъу Эртан дей хуабжьу екӏуу къыщӏэкӏынс ар. Араси, цӏыхухэм апхуэдэу зы критер угъэувуэ мыбдей ныпыр къыдэпх хъунущ, ныпыр къэбгъэлъагъуэ хъунущ, мыбдей хъунукъым жыпӏэу епхьэлӏэмэ, сэркӏэ кӏуэцӏрыкӏыным игъуэкъым. Ар езым нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу и адыгагъэм елъытауэ, и лъэпкъым и гум хыхьа, зэрыхыхьам хуэдэуэ дауэ къегъэлъэтӏэнуми, абы елъытауэ а гъунапкъэр езым хихыжын хуейуэ солъытэ. Аращ жысӏэнур. Упсэу, упсэу, Умит. Эртани, уэри абым сыт къыжыпӏэнт? Иджы дамыгъэхэм сытхэм мо ӏэлъынхэм апхуэдэу ныпым и вагъуэхэмрэ ищта мыстищыр тебдзэным абыкӏэ проблем щыӏэ хуэдэу къысщыхъукъым сэ. Мыр зыщӏэ куэд тырку ныпым и вагъуэмрэ мазэмрэ традзэу аткӏэ-мыткӏэ мыст куэд сувенир куэди щыӏэ къыщӏэкӏынс, ауэ сэ сызэплъымкӏэ ныпым езым и кӏуэцӏым зыгуэрэ иптхэныр, ныпыр ныпу къыщепхьэкӏкӏэ и кӏуэцӏым зыгуэрэ иптхэныр сэ езгъэкӏуэм. Иджы хабзэуи къежьащ, зэзэмызэ долъагъу и лъабжьэм ищтэ Черкесиями сытми зыгуэрэхэр щӏатхэу апхуэдэу къепхьэкӏыныр сэ езгъэкӏуэм. Ныпыр ныпси, ныпыр зэрыщытым хуэдэу апхуэдэу ебгъэлъагъун хуей хуэдэу къысщохъу. Ауэ нетӏэ жыхуэпӏам хуэдэу мыстхэм а езым и къалыпыр, ахэр тебдзэнкӏэ проблем щыӏэ хуэдэу сэ слъагъукъым. Ауэ хуэдэу и лъабжьэм щӏэптхэныр, ныпым езым и щӏыӏум зыгуэрэ тептхэныр, ар сэ езгъэкӏуэм. Тэмэм, тэмэм, упсэу, Эртан. Миновар, уэри мы упщӏэ дыдэм, яни ар щӏыхьу ящӏ мыс щӏыхь, яни ныпым ягъэлъапӏэу щытс. Ауэ фэ фи еплъыкӏэм теухуауэ, дауэ феплърэ абым? Ныпыр щызепхьэкӏэ ухуэсакъын хуейщ. Дыгъуасэ щӏалэхэр щедгъэблагъэм щыгъуэ дахэу зыгуэрэ тӏас. Къакӏуэхэр пшынэкӏэ къэкӏуащ, къезыгъэблагъэхэр ныпкӏэ кърагъэблэгъащ. Урамым ягъуу ирагъэлъагъуу екӏу щытащ, джэгушхуэ ящӏащ. Итӏанэ щӏалэхэр зэхуэтшэса нэужь къакӏуэм хуэдиз ныпым зепхьэн хуейр гъэӏуэну яужь дитащ. Езы ар езыру зыхэтыхащ, зэгурыӏуэжын хуэдэу къазэрыгурыӏуэн хуэдэу яжетӏащ. Сакъын хуейщ, мыдэ Эртан жиӏар пэжщ. Ныпым зыгуэрэ телъхьэныр, дамыгъэ тедзэныр, я нэмыщӏ гуэрэкӏэ слъагъуу. Дунейм дэнэкӏэ укӏуэми, езыми и ныпым хуэсакъынщ. Нэмыщӏ гуэрэ ауэ сэ схуегъэкӏум, сщӏэкъым, екӏунуи щытӏым. Ауэ зепхьэкӏэ Нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу машинэм тедзэн, унэм пытлъэныр, ӏуэхум щыпытлъэным гурыдгъэӏуэныр, гум щытедзам деж ӏуэхум ущыблэкӏыр адыгэ къыпхуозэ узэрымыцӏыху, абы щытыныгъэкӏэ узэроцӏыху, узэрыздэуэршэр хуабжьу къыпхуофэ. Къэмыкӏуэу къэмыкӏар абыкӏэ цӏыхур хасэм къыдошэ. Ныпи хуэсакъын хуейщ, зэтхузэфӏэкӏ къызэрекӏуэм хуэдиз, ауэ дэнэкӏи хъуари мыхъумыщӏэу къэплъэфуи сыхуейкъым, ауэ хуейщ, Тхьэр арэзы. Упсэу, Мунэвэр. Тӏэкӏу зэпиуду кӏуат уи макъри, ауэ зэхихат. Нтӏэ ныпыр нобэрей махуэра хьэмэрэ пщэдей махуэра? Дэнэ щыт мы ныпыр? Нобэ дэ ди адыгэс ди дамыгъэу къыдощтэ, къыдогъэлъагъу. Ауэ мы зыгуэрхэр цӏыхухэр куэду жаӏэ, бзэм зымыщӏэ, бзэм бзэ адыгэбзэр зымыщӏэхэр, хабзэ зымыгъэзащӏэхэр. Ауэ ныпыр гурэ псэкӏэ хуэзэщу цӏыху адыгэхэр дунейм ирахь, ара? Пщэдей сыт тщӏэну хуейр? Дэ ди лъэпкъым зыӏэтыжыну папщӏэ, ди ныпыр нэхъ лъагэу къэдӏэтыну папщӏэ. Сыт хуэдэ ӏуэхущӏафэхэр тщӏыну хуейс, тщӏыну хуейр? Казбек, уэ уи дей къытщӏэдзэнт мы упщӏэм, сыт къыджепӏэнт? Сэ мы ныпым теухуауэ жысӏэнур зы псалъэ щӏызгъужын сыхуейт нетӏэ жаӏам теухуауэ. Сыт хуэдэ къэрал ди лъэпкъыр, ди щӏалэгъуалэр щымыпсэуми, зауэ-банэ къыщекӏуэкӏ ӏэнатӏэм ди ныпым и дамыгъэр я щыгъыным кӏэрыдауэ зэуакӏуэ кӏуэнымкӏэ сыарэзыӏым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, лъэпкъым и хъумэныр, и щӏэблэр хъумэным куэд епхащ пщӏэ. Ныпым, мес нетӏэ Мартин жиӏащи, мыр игъащӏэ псокӏэ хэплъыуэ яухуа нып купщӏафэщ мыри, япэ къэсми тебдзэ хъунукъым. Хэт щӏакхъуэ ӏэфӏым тредзэ, хэт щыгъыным кӏэрегъапщӏэри зауэм макӏуэ. Мыбы дэ дызыхуейр етщӏэну дыхуиткъым. Мыр къэралыгъуэ щыӏам ди лъэпкъ пщыкӏутӏ зэпхам и фэеплъу яубзыхуа ныпщи, пщӏэ хуэтщӏын хуейуэ къызолъытэр. Упсэу, Казбек, упсэу. Мыдэкӏэ мыдрей упщӏэ иджыпсту къызэптар зэ къытебгъэзэжамэ, си гуапэ хъунут. Нтӏэ, жытӏащ, ди адыгэ цӏыхухэр бзэр зымыщӏэ, хабзэ зымыгъащӏэхэр, ауэ нып гурэ псэкӏэ хуэзэщу цӏыху адыгэ лъэпкъым дунейм и пщэдей щӏэм и зы ӏыхьэу къэплъытэну хъуну пӏэрэ? Мы ди бзэр, зи бзэр зи бзэр зыфӏэкӏуэдам зыри къыхуэнэжкъым. Щӏэблэр унагъуэм дей къыщожьэ бын гъэсэныр, гъэсэныгъэр, хабзэр, бзэр, адыгагъэр хэлъу къэбгъэтэджыныр. Мис абы епха, ди лъэпкъым епха нып дахэм и мыхьэнэр дауэду ящӏами яухуами, и лъабжьэм тхыдэшхуэ щӏэлъ Мартин жыхуиӏар ди щӏэблэм щӏаджыкӏын хуейщ. Ауэ нэрыуфӏыцӏ-щхьэрыуэ ныпыр къапщтэу утыкум уиувэкӏэ, абы къикӏыр умыщӏэу щытмэ, абыи уигъэдэхэнукъым. Сытым деж жызоӏэр, фащэр щыптӏагъэкӏэ адыгэ ухъукъым, ущыадыгэр уи гущхьэм узэрыадыгэр къишхыдыкӏыу щытын хуейщ. Адыгэбзэр уи бзэм къыпыкӏыу, хабзэ пхэлъу, нэмыс пхэлъу, уи блэкӏам къыпхалъхьа хьэл-щэным уемыбакъуэ, и напэр тумыхыу упсэун хуей. Сэ си еплъыкӏэр аращ а уи упщӏэм и жэуапыр. Упсэу, Казбек. Упсэу, Тхьэр арэзы пхухъу. Мартин, уэри удейкэ мы упщӏэ дыдэм. Уи гупсысэм елъытауэ сыт къыджепӏэнт? Иджыпсту бзэр мэкӏуэдыж жыдоӏэр, хабзэр мэкӏуэдыж жыдоӏэ, адыгэхэр хозэрыхьыж. Проблемэ куэд диӏэщ хэкум, адыгэхэм ягъэзэжыфӏым. Ауэдурэ проблемэ куэдым я гугъу дощӏ. Хасэу куэд диӏэщ. Хэкумкӏи, диаспорэмкӏи куэд диӏэщ. Тыркуми куэд щыӏэщ, Европэми, дэнкӏи адыгэ щыпсэуми хасэхэр куэду диӏэщ. Иджы псоми, псорикӏ мы проблемэхэм топсэлъыхь. Иджы мы проблемэхэр зэфӏэтхыну дыхуейр пэжу щыту щытмэ, япэ дыдууэ зытщӏэжын хуейращ къэувыр. Япэщӏэ сэ сыхэт жытӏэуэ упщӏэ зыхуэдгъэувыжын хуейщ. Сэ сыадыгэщ жытӏэуэ ауэдэу зытщӏэжын хуей, лъэпкъ дызыщыщымкӏэ зытщӏэжын хуейщ япэ дыдууи. Ар зыдэзыгъэщӏэж, мис а дызыхуейуэ хъуар псори къыджезыӏэ дамыгъэщ адыгэ ныпыр. Аращи, мы ныпым теухуауэ лэжьыгъэ къедгъэкӏуэкӏыр куэдууэ хэдгъэхъуэн хуейуэ, нэхъ мыхьэнэ еттын хуейуэ соплъ си щхьэкӏэ. Нетӏэ зи гугъу пщӏа, дауэрэ екӏуэкӏа, сыт тщӏэн хуей жыхуэпӏам теухуауэ, псалъэм папщӏэ хэкумкӏэ ныпыр зэрагъэлъапӏэр жылэм къызэдащтыуэ адыгэ хэкум щыпсэу хы Фӏыцӏэ ӏуфэмикӏи, республикэхэмикӏи, Ставрополь край, Краснодарск край, мокӏэ Мэзкуукӏэ дэсхэри, дэнэ щыпсэу адыгэми жылэм къэрал ӏуэху хэмылъыуэ езы лъэпкъым зэгъусэуэ къыздиӏэтуэ игъэлъапӏэуэ уэдуэ къекӏуэкӏа. Щӏалэгъуалэми псомикӏи уэрамым къыдыхьэхуэ, джэгухэр ирагъэкӏуэкӏыуэ, гукӏэ къызыхажыхьхуэ, уэрамхэм ирикӏухуэ, зэпеуэхэр, сабий джэгухэр, гъэлъэгъуэныгъэхэр куэд ирагъэкӏуэкӏыу, шууейхэр уэрамхэм къыдыхьэхуэ, мис ауэдууэ жылэм дахэу псори иригъэкӏуэкӏыуэ ауэдэу къекӏуэкӏа. Ауэ иджысту ар къэралым къахуидэу щыткъымэ, уэрамыр хуит къахуищӏкъым цӏыхум. Мес, нетӏэ Казбек фӏыуэ жиӏэфаӏым, ари къызгуроӏуэ. Хэкум и деж хуитуэ узыхуей щыжыпӏэфу щыткъым иджыпсту. Иджыпсту цӏыхур нэхъ мащӏэ мэхъу жыдоӏэ. Ар къыпаубыдуэ къыдамыгъыхьэ хъун ипэкӏэ илъэс къэсхункӏэ нэхъыбэ хъуурэ кӏуэуэ щыта. Иджы мы илъэсхэм япэрауэ кӏылъымпӏэ щӏэплъхьэн хуей, хуит закъебгъэщӏын хуейщи, кӏылъымпӏэ щӏэзылъхьэнухэм къытракъузэ, щӏрагъалъхьэкъым кӏылъымпӏэ. Цӏыхухэм хуит ящӏым икӏи ара цӏыху къыщӏыдэмыхьэ, щӏэшынэри ара. Хуит ямыщӏауэ цӏыхум дыдыхьэмэ, хьэпсым драдзэну, даубыдыну, жари мис абыхэм щошынэр. Мис ауэдэ проблемэхэр хэкум щыӏэщ. Иджы акӏэ къыпысщэну сызыхуейр хэкум а проблемэхэр щыщыӏэкӏэ, ахэр щыжамыӏэфкӏэ, хэт ахэр жызыӏэфынур, хэт ар утыку къизылъхьэфынур? Ар къизылъхьэфыну диӏэр диаспорэра, хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэра. Нобэ адыгэм и нэхъыбэр процент бгъущӏыр хамэ къэрал щопсэу. Хэкум ис адыгэхэр, адыгэгу зиӏэр дэтхэнэ зы адыгэри диаспорэм ящогугъ, ящогугъри зэхэсщ. Сыту пӏэрэ мы ди лъэпкъэгъууэ хамэ къэрал щыпсэухэм нобэ дэ жыдмыӏэфуэ, зыгуэр жаӏэну пӏэрэ мыхэм, утыку къихьэну пӏэрэ, жари абы щӏохъуэпсри зэхэсщ хэкум исыр. Аращи, диаспорэ тӏэкӏу нэхъ жыджэру утыку ихьэн хуей. Нобэ мис ныпым и махуэм ауэдиз Тыркум щитӏым нэс адыгэ хасэуэ итщ. Ауэдизым, дауэдизым ягъэлъэпӏа адыгэ ныпыр. Мис а упщӏэхэм деплъын хуейщ, дегупсысын хуейщ, мис ахэр къэтӏэтын хуейщ. Мыр лъэпкъ ӏуэхущ, мыр хасэхэм я закъуэу я ӏуэхууи щыткъыми, цӏыху дэтхэнэ зырикӏи нэхъыбэуэ мы ӏуэхум хэлэжьэн хуей. А хасэхэри хасэ зыщӏыжыр абы хэт цӏыхухэращи, абы хэт цӏыхухэр нэхъ жыджэру мы ӏуэхум бгъэдыхьэн хуейуэ соплъ. Си щхьэкӏэ пэж интернетым куэд къыщекӏуэкӏыу хъуа, интернетым куэд къралъхьэхэр. Абы теухуауэ фӏыуэ зеужь диаспорэм мы гъэм нэхъыбэуэ, нэхъ жыджэрууэ интернетым куэд къралъхьахэр. Псалъэм папщӏэ, Фейсбукми, Инстаграмми. си напэкӏуэцӏыр дэбгъэжеймэ, псори адыгэ нып фӏэкӏа умылъагъужуэ, мис ауэдууэ куэд къралъхьахэщ, абыкӏэ жыджэрууэ щытхэщ. Абы къигъэлъагъуэ сыт? Цӏыхубэр хуейщ, жылэр хуейщ зыкъащӏэжыну, лъэпкъ гупсысэр зрагъэгъуэтыжынууэ жылэр абы щӏохъуэпс. Ауэ гъуэгу, гъуэгур сыт хуэдэ? Гъуэгу хэт езытынур? Мис ара упщӏэр икӏи мыбы хасэхэр нэхъыбэуэ елэжьын хуейуэ соплъ. Мы ӏуэхум ипэ итуэ, зы мазэ, мазитӏ ипэ итуэ щӏадзыуэ мы ӏуэхур къызэгъэпэщыным елэжьын хуейуэ соплъ. Итӏанэ нэхъ упщӏэ нэхъыщхьэ дыдэр хасэхэр унэм къыщӏэкӏыуэ уэрамым дыхьэн хуейщ. Унэм дыщӏэскӏэ зыми дыкъащӏэкъым. Унэм дыщӏэсмэ, езы щӏэсхэра, а унэм щызэхуэсахэра зыщӏэр. Мы уэрамым дыдыхьэн хуейщ, хасэхэр уэрамым дыхьэн хуейщ, цӏыхухэр гушхуэн щхьэ, адыгэм зыкъищӏэжын щхьэ, езы лъэпкъыр япэрауэ дгъэгушхуэжын щхьэкӏэ уэрамым цӏыхур дыхьэн хуейщ. Ауэдэ ӏэмал здэщыӏэр диаспорэра нобэ нэхъыбэуэ. Аращи, къэрал дызыхэсхэм я хабзэм ипкъ итуэ, а къэралхэм я хабзэм ӏэмал куэд къыдет нобикӏ. Псалъэм папщӏэ, сэ Тыркум илъэситӏкӏэ сыщыӏащи, сэ ӏэмал куэд щыӏэуэ слъэгъуа. Абдейм сыщыкӏуа ипэ илъэсым Джэвахьир жыхуиӏэ щӏыпӏэм Истамбыл деж адыгэ ныпым и махуэ щедгъэкӏуэкӏа. Ауэдэ ӏэмалхэр щыӏэщ, тегушхуэн хуей. Мы ӏуэхум дыщыскӏэ докӏуэдыж, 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 ди бзэр мэкӏуэдыж, ди хабзэр мэкӏуэдыж, дори тщыщ. Мыкӏуэдыжын щхьэкӏэ мис зыри хэлъым, культурэ ӏуэху фӏэкӏа зетхуэнукъым жыпӏэмэ, адыгэ ныпыр культурэ ӏуэхущ. Утыкум ихьэ, уэрамым дыхьикӏи щедвгъэгъэкӏуэкӏ. Псалъэм папщӏэ щапхъэ, мес Бигэ жерикӏи зы адыгэ мес Тыркум зы къалэ. Къалэ цӏыкӏущ, ауэ хъарзынэу мес уэрамым мы гъэм къыдыхьэщ абжымикӏи гукӏэ ирикӏуа, дахэу загъэлъэгъуа. А зы къалэ цӏыкӏум дэс адыгэхэм ар щахузэфӏэкӏакӏэ, мыдрей нэхъыбэ адыгэу зыдэсхэм ар яхузэфӏэмыкӏыну ара? Истамбыл псэлъамэ мелуаным нэсхункӏэ адыгэ дэсу жаӏэ, хасэу тӏощӏым нэс дэтщ. Уэрамым дыхьуэ зы утыку зыхашэрэ журналистхэр кърагъэблагъэрэ адыгэу зы мазэ ипэкӏэ щӏадзэрэ интернетхэм дэнкӏи зыбграгъэкӏыуэ, цӏыхухэр къыхураджуэ, мис лъэпкъым ди ныпыр дгъэлъэпӏэну, мис мы утыкум дей джэгу дахэ щедгъэкӏуэкӏыну, ди культурэ дгъэлъэгъуэну, ди фащэ дгъэлъэгъуэну, ди ныпыр дгъэлъэгъуэнущи, псорикӏи зыхузэфӏэкӏыу хъуар, хуейуэ хъуар фыкъекӏуалӏэ, жаӏэурэ хъыбар ирагъэщӏэн щӏадзэрэ, зы мазэ ипэкӏэ щӏадзэрэ зыхуагъэхьэзыру щыту щытмэ, дахэу екӏуу ирамыгъэкӏуэкӏыфынурэ, ауэдэ ӏэмалхэр яӏэӏэ хасэхэм? Яӏэщ ауэдэ ӏэмалхэр. ӏэмэпсымэхэри яӏэщ, унэхэри яӏэщ, цӏыхухэри яӏэщ, цӏыхугъэхэри яӏэщ, къулыкъу зиӏыгъхэри икӏи яцӏыху, къэралри яцӏыху, къыщекӏуэкӏ хабзэри яцӏыху, ӏэмалу хъуа псори дощӏэ. Аращи, мис а ӏэмалхэр къэдгъэсэбэпын хуей, лӏыгъэ хэлъхьэн хуей мы ди ӏуэхум. Ахъумэ, дытхьэусыхэу дызэхэскӏэ дэкӏуэдыжынущ, дауи. Ауэ дымыкӏуэдыжын щхьэм уэ дэ мыр дымыщӏэмэ сыт тщӏэнур? Хасэ жыӏэу дыщӏызэхэсыну сыт мы дымыщӏэмэ? Ауэдурэ дызэхуэсурэ дыуэршэрурэ дызэбгъэдэкӏыжурэ дызэхуэсурэ дыуэршэрурэ дызэбгъэдэкӏыжурэ цӏыхур йозэш. Цӏыхум фӏэгъэщӏэгъуэныжкъым ауэдэ ӏуэхухэр и нэхъыбэм. Цӏыхур ялъагъун хуейщ, гъэгушхуэн хуейщ, зыгъэгушхуэну мис ауэдэ ӏуэхухэра. Мис а адыгэ нэхъыбэу здэщыпсэу къалэхэм, Самсун хуэдэ, Къайсыр хуэдэ, Бурсэ хуэдэ, сэ сщӏэрэ, мокӏэ Адана, нэгъуэщӏ. Дэнкӏи уэрамым нэхъыбэу дыхьэн хуей. Тӏэкӏу мыр сэ слъэгъуам теухуауэ иджыри къэсхункӏэ гупсысэ тӏэкӏуи зытрихьауэ къыжысӏа, зыгуэрхэми я жагъуэ хъунуми сщӏэӏым щӏэпщӏэр, ауэ мыр жытӏэфын хуейщ. Мыр Тыркум и закъуэкъым зэхьэлӏа, Тыркур щӏыжысӏэр нэхъыбэ адыгэу абы зэрыщыпсэура. Мыр Иорданием щыпсэу адыгэхэми ехьэлӏащ. Иорданием куэду зэфӏэкӏыныгъэ яӏэу адыгэ куэд дэсщ. Хасэхэми зэфӏэкӏыныгъэшхуэ яӏэщ, а я зэфӏэкӏыныгъэр къагъэсэбэпу щытмэ. Мыкӏэ Сириеми тӏэкӏу мис нэхъ сабыр хъужауэ щытыкӏи, япэкӏэ ауэдэ ӏэмалхэри абыхэми яӏэщ, къагъэсэбэпу щыту щытмэ. Израилым мес щапхъэ. Израилым къуажитӏ фӏэкӏа дэстэкъыми, зэрыкъуажэуэ я ӏэпэ зэрыӏыгъыу нэхъыжьи нэхъыщӏи, цӏыкӏуи псори къыдыхьэщ абжыми ягъэлъэгъуа щапхъэ. Абы нэхъэ нэхъ щапхъэ дахэ дыхуейкъым. А къуажэ цӏыкӏуитӏым ар щыхузэфӏэкӏкӏэ мелуан бжыгъэ щыпсэу Тырку къэралым ар хьэ яхузэфӏэмыкӏрэ? Хьэмэрэ мы Европэм хуитыныгъэу дауэдиз щыӏэ, зыри къапэрыуэнукъым, езы къэралхэр къадэӏэпыкъуну. Мыбы хасэу итым, мыбы адыгэу исым, ауэдэ нобэ уэдэ ныпым и махуэр умыгъэлъапӏэмэ, сыт пщӏэнур итӏанэ? Мес, псалъэм папщӏэ, Мюнхен деж зэхуэс екӏу щекӏуэкӏа, цӏыху щитхум нэс зэхуашэса, Мюнхен къалэ кӏуэцӏым и деж джэгу щрагъэкӏуэкӏа. Екӏу хъуа, дахэ хъуа. Сэ си напэкӏуэцӏым зы видео къислъхьати, минищэм щӏигъу цӏыхуу еплъа зы видео Инстаграм къудейм, акӏэ адрейхэм еплъар хэмытуэ. Цӏыхур яхуей, жылэр яхуей, гъуэгу езытынщ ямыгъуэтыр. Аращи, мис а къызэрагъэпэща дыдэр нобэ ныпым и махуэм трагъахуэуэ ауэдэ дыдэ къызэрагъэпэщ хъунуӏэ? Яхузэфӏэмыкӏынура? Яхузэфӏэкӏыну солъагъу. Фӏы къытхуихьыну, псоми фӏы къытхуихьынущ, зэрылъэпкъыу игъэгушхуэну, дунейм нэхъри дыкъригъэцӏыхуну. Тӏэкӏу мэст хэлъуэ, гуащӏэ хэлъурэ сыпсэлъами, емыкӏу сыкъэвмыщӏ, ауэ зытрихьауэ тӏэкӏу сыпсэлъа. Упсэу, Мартин, упсэу. Уи гум хэлъхэм къыджепӏэжащ, тхьэгъэз ӏуэху. Нтӏэ, ди жагъуэ уэрипэж хуеймэ, яни дэ ди адыгэхэр сощӏэрэ, ди хьэлыр, ди къарур диӏэжу хуэдэу къыщыкӏым, яни тлъагъум, сощӏэрэ. Ди акъикэхэр апхуэдизу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ иджыри нэхъ зыгуэрхэр нэхъ тщӏыфыну ди ӏэм хэлъу ауэ зыри дымыщӏу щыт. Иджыпсту ар нэгъуэщӏ нэтыным абым дыпсэлъыхьынщ пщыгъуэ. Иужьрей упщӏэр, мы махуэм и сценарий нэгъэсар. Нарт, къысхуэбгъэгъун а упщӏэм теухуауэ сэри тӏэкӏу зыгуэрхэр жысӏэмэ сфӏэфӏт хъуну. Хъунущ, нтӏэ, сыт мыхъунур? Благъэ. Къысхуэбгъэгъун. Иджы уэ уи пщӏэм теухуауэ, уи пщӏэр пэжым ухуейм мы упщӏэхэм къыхебгъэщу а зы метафор къепхьэжьати, дыщэ ӏуданэ жыпӏэурэ абыи пыщӏащ къызэрызгурыӏуамкӏэ. Ауэ япэ уи упщӏэм жэуап естыну яужь ситынщ, итӏанэ абы зыхуэзгъэзэнщ. Иджы япэ ди нэхъыжьхэми жаӏэу щытащ, адыгэбзэ зымыщӏэр адыгэжым, адыгэ сыбжынукъым, жаӏэурэ. Пэжт ахэм я еплъыкӏэр аращ, абыи зыри хужыпӏэнкъым. Иджы дызыхуэкӏуэ зэманым уоплъри, мис Истамбул метрополщ, Къайсэри. Къайсэри апхуэдэ хъуащ иджы Узуняйлэ епха пэтрэ абдей пэгъунэгъу дыдэ пэтрэ. Куэдым адыгэбзэ ящӏэ, ящӏэм зыщӏэми ныкъуэдыкъуэу ящӏэ, сэ дэнэ сщӏэн, яхущӏэхьэкъым жысӏэнщ. Аращи, адыгэбзэ зымыщӏэм, хабзэ, бзыпхъэ зымыщӏэр адыгэм жытӏэфынукъым иджы. Апхуэдэу зы шанс диӏэм дэ. Абы имыщӏэми, зэрыадыгэр ищӏэжмэ, ар сэ си щхьэкӏэ си къабылщ. Зыгуэрурэ дгъэсэфмэ, зыгуэрурэ игъэсэфмэ, зыгуэрурэ зригъэщӏэфмэ, ар сыту дэгъуэ. Ауэ уэрей уэ адыгэбзэ умыщӏэ, уэрей хабзэ умыщӏэ, уэ адыгэм жыпӏэу зыхэбзынуэ зы хьэкъи, зы шанси диӏэм. Апхуэдизу тхьэмыщкӏэ дохъу, докӏуэри. Аращи, ар япэ нывжесӏэну сыхуеят. Мыдейхэми дызыхуозэ, мис нетӏэ хасэ тхьэмадэм адыгэбзэ ищӏэм жери хэт жысӏар гуэрэм жиӏати, Мартин жысӏар си гугъэмкӏэ. Мыхуэдэхэщ тхьэмадэ нэгъунэм адыгэбзэкӏэ имыщӏэи мэхъу. Аращи, ар адыгэм, уэ дауэ мы хасэм укъэкӏуэн, дауэ уэ адыгэ жыпӏэу хэбзыфынкъым. Ауэ уи жыӏэкӏэ узыхищӏэфуэ, мис ныпым пщӏэшхуэ хуищӏ щапхъэ къэпхьати, ныпым хуищӏрэ, хьэурэ ныпым хуимыщӏмэ нэгъуэщӏ зыгуэрым хуищӏрэ, и цӏэм хуищӏрэ, и унагъуэм хуищӏрэ, сытми зэрыадыгэр ищӏэжуэ, сыадыгэщ жысӏэфыр дэркӏэ, сэркӏэ ар ӏумпэм ущӏын хуейкъым жызори, ар къыхэзгъэщмэ сфӏэфӏт. Етӏуанэу уи упщӏэхэм дыщэ ӏуданэ, дыщэ ӏуданэ жыпӏэурэ хэлът а псалъэ дахэри. А дыщэ ӏуданэр ныпым зэрыхаткӏа дыщэ ӏуданэр бзэ хуэдэуэ зы метафору къыхэплъхьауэ солъытэри, дэгъуэ пщӏащ, мис ар. Бзэ уимыӏэмэ, пэжщ, мис абы топсэлъыхьри, ӏейуэ гугъу уохь, укӏуэдыжыным и пэр бзэр угъэкӏуэдыжмэщ. Тхьэм димыгъэлъагъукӏэ. Аращи, Мыхэм елъытауэ лэжьыгъэ хэкуми Тыркуми хущӏэхьауэ сэри си гугъэкъым. Къапщтэу щытмэ, япэ къэрал ӏуэхущ мыр. Унагъуэ жаӏэ щхьэкӏэ, куэдым унагъуэм дей къыщӏедзэ, унагъуэм дей щеух жаӏэ хъунукъым ар. Унагъуэр ирикъукъым. Унагъуэм псалъэм папщӏэ, мис Налшыки апхуэдэщ. Илъэс хы нэужь садым кӏуаси и бзэр зэрихъуэкӏащ жаурэ унагъуэ дапщэм сыхуэза сэ. Сабий цӏыкӏухэр адыгэбзэ къаӏурылъэлъу щыпсалъэм, зы илъэс дэкӏа нэужь урысыбзэкӏэ къызопсалъэ. Лӏо хъуар? О, садым кӏуащ, жари. Ныджы садым зэрыкӏуэу, мис мыдей Тыркуми уэрамым узэрыдыхьэу, телевизорым узэреплъу, зыгуэрэ ущеджэ, дэ литератур диӏым мыдей адыгэбзэкӏэ дытхауэ, десауэ. Араси, мы бзэм ӏуэхушхуэ пылъщ, ӏуэхушхуэ. Абы щхьа къэралыр, къэралыр, Урысейри апхуэдэу къыщӏэкӏынщ, ауэ диаспорам къэралыр хэмызэрыхьауэ ди бзэр дэӏыгъыжыфынукъым. Къэралыр зэрыхэзэрыхьыныр ӏейуэ гугъущ, мыр политикэщ. Политик Тыркум елъытауэ. Политикэм мис курдхэм иращӏэр дэтхэнэ зыми фощӏэ. Курдхэм нэхъ организацэшхуэ яӏэу, зауэ банэкӏэ нобэ къыздэсым зэроукӏхэри зыгуэрэ яӏэщӏыхьэфкъым. Дэ дышынэурэ аткӏэ-мыткӏэ зыдгъэпщкӏуурэ хъунукъым ар. Пэжщ, утыкум дихьэн хуейщ зыгуэрурэ. Ауэ абы япэи законхэм хуэдэ, къанунхэм хуэдэу ахэм къыдэщтэуэ дыщӏын ӏэджей, дыщӏэфын ӏэджей щыӏэщ. Мис Миннесаполис жаӏэ бэлэдиехэм ди цӏыхугъэ ар мис зы махуэхэм, мы махуэхэми зыгуэрхэр екӏуэкӏащ бэлэдием ди цӏыхугъэ хэтщи, мохуэдэ къытхуищӏэнущ, мыхуэдэ къытхуищӏэнущ жари. Абы щыгъуэ уи цӏыхугъэ хэлъмэ, зы хасэм, хасэкӏэ убгъэдыхьэфмэ, абы зы ӏэнэ къеих. Адыгэ ӏэнэ жиӏэу дгъэтӏыс, адыгэ ӏэнэ жыпӏэ мис нып уахуэ махуэм щхьэкӏэ, щыгъуэ махуэм щхьэкӏэ сэ дэнэ сщӏэн, нэгъуэщӏ щыгъын махуэм щхьэкӏэ, адыгэ фащэ махуэм щхьэкӏэ зыгуэрэкӏэ къыбдэӏэпыкъунщ, зы программ, я программэм ухыхьа хъунщ. Сэ Тыркум щхьэкӏэ сопсалъэ ныджы. Абы къинэмыщӏа культурминистрым зы ӏэнэ къеих адыгэ ӏэнэ жауэ. Аби, абы и программэм ухыхьа нэужь, илъэс программ, илъэситху программэм зыгуэрэурэ ахъшэ бохъшэ мащӏэми, куэдми цӏэкӏэ ухыхьа хъунущ. Ар щэхууэ интерьер министр Везарат Дахилие жаӏэ, İçişleri Bakanı, урысыбзэ МВД жаӏэ. Абы яӏэщ Адыгэ ӏэнэ жери. Ауэ щэхущ. Ар зэрыщэхум къинэмыщӏау, абы полисуэ дзэм хэтмэ, ди адыгэхэр зыгуэрэурэ я кӏэр яубыдри, адыгэм хуэгъэзауэ ягъэлажьэ. Щэхууэ езым информацие кърахын щхьэкӏэ сэ дэнэ сщӏэн текъузэ ящӏ. Араси, ари легализэу щӏын хуейуэ министрми а ӏэнэр Тыншу дэ ди адыгэхэм и кӏэр яутӏыпщын щхьэкӏэ зы систем угъувын хуейщ. Абы къинэмыщӏа мис дэ дэ дызэрыцӏыкӏу лъандэрэ школхэм дызауэу дыбанэурэ дыкъокӏуэкӏ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, републикэр щагъувым щыгъуэ къекӏуэкӏа Черкес Эйтем жаӏэри, абы щхьа къыдэхъуэнхэурэ дызауэу дыбанэурэ къэтхьащ нобэ къыздэсым. Абы щхьай гъэсэныгъэ Milli Eğitim Bakanlığı жыдоӏэ школхэр зэпха министрым зы ӏэнэ къыхэхын хуейщ. Мыхэр практикыуэ дымыщӏэмэ, щэхууэ корсан жыдоӏэ митингыуэ зыгуэрэурэ зыгуэрэм и хьэтыркӏэ хуитыныгъэ къейтха зы митинг тщӏыфмэ арауэ апхуэдэу дыкъэнэнущ, ари нэхъ гугъу мэхъу иджы. Сэ мыр Тыркухэм, Тыркум щхьэкӏэ жызоӏэ, мыхэр сэ зыгуэрэурэ сыгъэунэхуауи сощӏэ, зыкъомрэ Артан нэхъ ищӏэнщ, сыхэтауи сощӏэ. Араси, абы къинэмыщӏа нэхъ тыншу хасэхэм нэхъ ящӏыфынуэ пилот унагъуэ жыдоӏэ. Хэхауэ мис Истамбул зы миллион дэс жыдоӏэ. Районитӏ-щым, ауэ япэ дыдэ зым зы унагъуэр адыгэбзэкӏэ псалъэуэ, апхуэдэ дыгъувуэ ар дыхуэхьэщӏэуэ дыкӏуэу дыкъэкӏуэжу, дыгъэбатэурэ, сэ дэнэ сщӏэн, абы ар къедгъэхьэжьэурэ. Ну, ар нэхъри нэхъ дгъэинынщ, зы къуажэр апхуэдэу тщӏыфынкӏи хъунщ. Араси, куэд тщӏэфынуэ сэри си гугъэщ, ауэ мыхэр хасэ закъуэкӏэ хъуӏым. Ауэ ди хасэхэри пэжщ, хущӏэхьэуэ ящӏын хуейхэр ягъэкӏуатэурэ, блэкӏа гъэм нэхърэ нэхъыфӏ дыхъунщ жаӏэурэ яӏэн хуейуэ солъытэри, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Абы къинэмыщӏауэ, политикэм зыгуэрэкӏэ дыхэмытмэ, мис а нетӏэ жысӏахэр политикэм ухэмытуэ ӏэмал иӏым къепхыфыну. Ар политикэ закъуэкъым. Мартин жиӏа уэрамым удэмытмэ, зы къару къомыгъэлъагъуэмэ, мис хэхыныгъэхэм щыгъуэ дэ мыпхуэдиз дохъу, жыпӏэуэ зыгуэрурэ уаемыдауэмэ, къысхуэгъэгъу хьейр уутауэ аращ, докӏуэтри докӏуэт, докӏуэтри докӏуэт, икӏэкӏэ дыкӏуэ, ипщэкӏэ дыкӏуэф. Аращи, хэт къытщыгугъми, ахьей, хэкури къытщыгугъыу жыпӏащ, ауэ си гугъэщ ахэм нэхърэ дынэхъыкӏэуэ дэ ди ситуацэм еплъауэ. Ар зи мыхъуми адыгэбзэкӏэ мэпсэлъэф, сытми, ар фӏыс, дэ дыӏейс, ар дэ дыфӏс, ар ӏейс жысӏэу араӏым, ауэ лъэныкъуитӏми дыщӏэнхэр щыӏэси, практикыуэ, шыпсэ мыхъунуэ, реализацие тщӏыфынхэр къэдгъуэтуэ, мы ди бзэр зи мыхъуми, мы ди хабзэр, мы зыгуэрурэ дыхъумэжын хуейси, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ жызоӏэ. Сэ мыхэр жызмыӏэмэ, си жагъуэ хъужынути, къысхуэгъэгъу сигъэкӏыхьамэ. Упсэу, упсэу, Умит, дахэ дыдэ жыпӏэжащ. Нтӏэ, ди нэтыныр кӏыхь дымыщӏу мы упщӏэ уфӏэдгъэхьыну дыхуейӏыми аращ. Ауэ иужьрей упщӏэм дыкӏуэнт мы махуэм и сценарий нэгъэсар илъэс тху дэкӏмэ, дауэ щытыну хуейуэ пӏэрэ? Ныпыр адэжьхэмрэ къысхуэгъуэгъу жыдӏэу, щӏэблэщӏэхэм фыпсэу жыдӏэу яхэгъэхьа тхыгъэу щытмэ, сыт хуэдэ жыӏэгъуэ нэхъыщхьэ хэтхэрэ? Эртан, уэ абдей къыщӏэддзэнщ. Абы дынэсыжмэ, дыкӏуэдыжащ жыдоӏэ, пэжыр ухуеймэ. Иджы дэ мо зы мыст лӏо жаӏэр техникэр нэхъыфӏу зы зезыхьэу зы генерасионым дыхуэзащ. Мы техникэр мыпхуэдэу зезыхьэ генерасионым нэхъыбэ къыхэтхын хуейт. Мыр къызыхэтхынури даурэми, мыбы тепсэлъыхьын хуейщ. Мыхэр щызебгъэкӏуэнукӏэ, мыхэр щыпхъумэнукӏэ, зэрыхъумэкӏэр зэтхъуэкӏын хуэдэу къысщохъу сэ. Япэ altmodisch, eski moda, модэжьыхэм теухуауэ абыкӏэ урикӏуэмэ, мы ӏуэхухэр зэрызэфӏэмыкӏынур хуэм-хуэмурэ къэцӏыхун хуейщ. Хасэхэм я щытыкӏэр, я лэжьэкӏэр тӏэкӏу зэхъуэкӏын хуей хуэдэу къысщохъу. Хасэхэм япэхэм хасэ тхьэмадэ жытӏэт. Хасэ тхьэмадэр, мы тхьэмадэ ӏуэхур тӏэкӏунитӏэ ӏэтын хуейщ. Хасэхэм хэлэжьыхьэр псори зэщхьу, зэ псоми псалъэ езым жаӏэфыну апхуэдэу щӏалэгъуалэ иӏэ пэжыр ухуеймэ хасэм. Хасэр политикэу зы партай хуэдэу плъагъун хуейщ. Мыбы уэ уи гупсысэри, адрейм и гупсысэри мыхэм темкъузау, мыхэм хуитыныгъэ ятын хуейщ. Тӏэкӏунитӏэ щӏалэгъуалэхэр мыбы щӏэӏущтыр къызыщӏэмыкӏуэхэм и нэхъыбэри дэ ди дызэса хабзэ ӏуэхумкӏэ хасэ едгъэкӏуэкӏыну дызыхуейра къыщӏэкӏын хуэдэу къысщохъу зэзэмызэ. Абы щхьэкӏэ хасэм къэкӏуэну щӏалэгъуалэм хуитыныгъэ, хуабжьу хуитыныгъэ еттын хуейщ. Псоми, псори зыхуейри ящӏэнщ жытӏэми, ари тӏэкӏуи дэ ди хабзэми емыкӏу къыщӏэкӏынщ, ауэ мо ягу илъыр утыку къралъхьэфу, ягу илъым тепсэлъыхьыфу, яу мыбдейр ищтэ мобы лӏо жиӏэнур, мыбы лӏо жиӏэнур жимыӏэу еплъыфу апхуэдэу зы позицион ятын хуей хуэдэу къысщохъу сэ. Дэ ныджы дэ ди хасэм дэ тӏэкӏунитӏэ дикӏуэтынси, нэхъ щӏалэгъуалэхэм еттынщ щыжытӏэм, ахэм къыджаӏари арат. Лӏо дэ къыдэфткӏэ, фэ жыфӏэм фӏэкӏа дымыщӏэну апхуэдэу къыдывот, жари ар жаӏэти, зэзэмызэ дыщеплъкӏэ пэжыр ухуеймэ, мы ӏуэхум дэри дыхэтащ, тӏэкӏу дынэхъыщӏэм зыгуэрхэм яужь дитыну щыщӏэддзэм, занщӏэу ди пащхьэ къиувэу ар фщӏэфынӏым, мыр фщӏэфынӏым жызыӏэ ди куэд. Иджы тыркубзэкӏэ gönüllü gönülsüzler жыдори зыгуэрэ щыӏэщ. Gönüllü gönülsüz жыхуэсӏэр. Мыхэр ахъшэкӏэ тщӏэӏым, мыхэр ахъшэкӏэ ящӏэӏым. Ахъшэкӏэ умыщӏэ ӏуэхур гукӏэ уощӏэ, жаӏэ. Гукӏэ мо гукъыдэжкӏэ щыпщӏэкӏэ, гукъыдэмыжхэм даурэ жаӏэрэ ар гурэ псэрэкӏэ зыщӏэу, ау игу къыдэмыжу апхуэдэу лӏыгъэкӏэ ищӏэ хуэдэу, ахэм ӏуэхур хуабжьу зыхатхъуэ хуэдэу къысщохъу. Абы щхьэкӏэ щӏалэгъуалэхэм мы ӏуэхур ятрэ, мыхэм я проектхэм, я лэжьыныгъэхэм псоми хуитыныгъэ яптымэ, ӏуэхур зэфӏэкӏын хуэдэу къысщохъу сэ. Зыгуэрхэми яу еттати мыпхуэдэ хъуащ. Еттаӏым пэжыр ухуеймэ. Мыр дэр-дэру зыкъыдогъэпцӏэж тӏэкӏуи. Ахэм зыхуей хуитыныгъэр еттаӏым. Дапымыуэу, аткӏэ-мыткӏэ ищтэ мыр мобдей, мор, мыр мыбы фхуэсакъ жытӏэм жытӏэурэ ахэми ягу щыдгъэкӏа хуэдэу къысщохъу. Сэ сызыхуейр щӏалэгъуалэхэм я я зыхуейхэр, я проектхэр, я сыт ящӏэфынуми ахэр я хуитыныгъэ ятау, мо нетӏэ жыхуэпӏам хуэдэу, яу ищтэ япэм мыпхуэдэт жыдмыӏыжын щхьэкӏэ ахэм я хуитыныгъэр етын хуейщ. Итӏанэ, ныджы адыгагъэм дэ лӏо къытхуищӏэнур жызыӏэ куэд щыӏэщ. Мыхэр дэ хэкум зикӏ тшаӏым. Мы цӏыхухэр, щӏалэгъуалэхэр тӏэкӏу хэкур ягъэцӏыхун хуейщ, аткӏэ абыкӏэ нэхъыбэу шэн хуейщ. Дэ ди нэмыцэ диаспорэр тӏэкӏу Тыркум щыӏэхэм нэрэ тӏэкӏу нэхъ гугъу хуэдэу къысщохъу. Дэдейм зыгъэпсэху махуэхэр къызыкӏуэу занщӏэу зыздагъазэхэр Сурие къикӏамэ Суриекӏэс, ищтэ Тыркум къикӏамэ Тыркумкӏэс. Хэкур зикӏ ягу къэкӏым. Зы программ умыщӏу, а программкӏэ ахэр умышэу кӏуэфӏым. Ау Тыркумкӏэ Хэкум укӏуэныр тӏэкӏу нэхъ тыншси, ди щӏалэгъуалэхэр нэхъыбэу абыкӏэ шэн, егъэцӏыхун, егъэлъагъун хуей хуэдэу къысщохъу. Ар тщӏэфымэ, зикӏ мыхъуми мы дызыщӏэшынэр ди щхьэ къримыкӏуэн хуэдэу къысщохъу сэ. Тхьэразэ къыпхухъу, Нарт. Тхьэразэ къыпхухъу, уэри, Артан. Казбек, къеблагъэ абым теухуауэ жыпӏэнур дедэӏуэнт. Сэ мыбы теухуауэ жысӏэфынур ди блэкӏа зэманыр ди нэхъыжьхэм къытхуагъэгъу жыӏэу къыхэщу жыпӏам теухуауэ сэ иджыпсту жысӏэ псалъэр зэман тӏэкӏу дэкӏыу щытмэ ящыгъупщэжынущ, ауэ ящымыгъупщэжынуэ зы тхыгъэ стхащи, хуит сыкъэфщӏу щытмэ, сыкъыхуеджэнщ ди лъэпкъ ныпым теухуа зы усэ. Нтӏэ, ди гуапэ. Ди лъэпкъ ныпыр лъагэу къэӏэтауэ дызэкъуэту нобэ догъэлъапӏэр. Ди бзэр дгъэбзэрабзэу, бзэр дгъэдахэу, щӏэблэр къыдбгъэдэту дэ дофӏакӏуэр. Лъэпкъ дамыгъэм си нэм къыщежыхьыр, си гуи си пси нобэ зегъэпсэху. Ди дамыгъэр ныпым холыдыкӏыр, дунеишхуэр сфӏощӏыр игъэнэху. Пшынэ макъыр жыжьэу щызэхэсхкӏэ, лъыуэ сщӏэтыр си гум къыдоджэгу. Пхъэцӏыч макъыр щабэу къыщӏыхьэжмэ, си псэм сэ къелъыхъуэр нобэ джэгу. Ди лъэпкъ дыщэ дахэр ирефӏакӏуэ, дуней псом щылъэщу къренэж. Ди бзэр, хабзэр щӏэблэм я гум хэлъу дуней псом я щапхъэу къретэдж. Аращ сэ жысӏэну сызыхуейр, уи упщӏэм ауэдэ усэкӏэ жэуап естыну сыхуейщ. Тхьэр арэзы къыпхухъу. Тхьэразэ къыпхухъу, тхьэразэ къыпхухъу. Мунэвэр, уэри мы упщӏэм Иджы Нарт дегупсысан дыгузэвэн, хьэмэ дыщыгугъун. Мо дыщегупсысамкӏэ зэзэмызэ тӏэкӏуи догузавэ, ди лӏо зэрыхъунур, лӏэныгъэ дауэ хъуну, щты илъэс дапщэ дэкӏмэ, псалъэ къэнэжыну, къэмынэжыну жыдори. Ауэ мо сэ сыщеплъа тӏэкӏу иджы хасэхэр пэжым хуеймэ тӏэкӏу зэхъуэкӏ, дауэрэ зэхъуэкӏ. Зызгъэгусау зыгуэрэ щхьэусыгъуэ яӏэу къэмыкӏуэхэр. Езыхэр къэмыкӏуэми, абы я нэрыбгейхэр къэкӏуэн щхьэкӏэ щхьэусыгъуэ къагъуэтын хуейщ. Мэгъэ абы яужь итщ. Абыкӏэ фӏы куэд дыхъуащ. Мэгъэ сэ нып махуэм сыщеплъам дей мыбы лъэныкъуэм хуабжьу дахэу слъэгъуащ. Сэ жысӏэр аращ, мыбы щыӏэрхэр адэ къоуш ищӏащ, къэушынухьэщ, къэушыну хьэзырщ. Иджы цӏыху цӏыкӏум егъэцӏыхунур тӏэкӏу гугъущ. Сабиипӏэм пщӏы мыхъуа нэужьым еджапӏэм адыгэбзэ ирагъэлъагъум, езыгъэлъагъун я абы щхьэкӏэ къэралыр дэ къыдэӏэпыкъуну куэдрэ сыщыгугъум. Мыбы щхьэкӏэ сэ сигу къокӏыр закъуэ щыӏэр, ар щыкӏуа махуэхэм зы сыхьэт ныкъуэ къаӏихауэ а цӏыкӏухэр тӏэкӏу ядэуэршэрурэ зырызу зырызу ягъэцӏыхурэ зыгуэрхэр ягъэцӏыхун хуейщ. Умит жыхуиӏари пэж пилоту зыгуэрэ хэхауэ, унагъуэ хъунщ, къуажэ хъунщ, зы мыхьэлэ хъунщ зэрыжаӏауэ, зыгуэр ищӏэфын хуейщ. Хасэм къэкӏуахэм зыгуэрхэр ягъэцӏыхуауэ, зэзэмызэ хэкум шэуэ, мэгъэ дэ ди мурадхэм зыгуэрхэр хэкум зэӏуэуэ едгъэхъуапсэмэ, зыхэтэмэ, ящымыгъупщэнкӏэ дащогугъ. Дыгугъэн фӏэкӏа тхузэфӏэкӏ щыӏэкъым. Тхьэм абыкӏэ тщимыгъауэ, зэщыгугъ хуэдизи яхузэфӏэкӏыу нэхъыщӏэм яӏэр нэхъыщӏэхэм лъагъэӏэсыфаӏым сэ ауэдэу солъагъу. Абыкӏэ тӏэкӏу дэр-дэруи зыгуэрэ жытӏэжын хуейщ. Дэ ди нэхъыжьым куэд дагъэцӏыхуащ, амэ дэ ди нэхъыжьым дагъэцӏыхуа ди нэхъыщӏэхэм ядгъэцӏыхуфаӏым. Абы щхьэкӏэ ахэм яжесӏэн щыӏэкъым. Ахэм ӏуэху ятын хуейщ, ящыгугъын хуейщ. Хасэм къыщыкӏуэхэм де нетӏэ Эртан жиӏар пэжщ, мышынэу, зыхуейр жаӏэфу, къыбдэуэршэрыфу, моуэ псалъэ ящӏыфу къыпхэтын хуейхэщ. Хэтын щхьэкӏи зыгуэрхэр ятын хуейщ, ящыгугъын хуейщ. Абы уащымыгугъауэ пщэдей плъагъуну сэ сыгугъу. Тхьэр арэзы къыфхухъу. Тхьэр арэзы къыпхуэхъу, Мунэвэр. Мартин, уэри мы упщӏэ дыдэм сыт къыджепӏэт? Уи макъыр щэхущ, Мартин, къысфӏогъу иджыри зэ. Сэ нэхъыбэуэ жысӏэну сызыхуейхэр Абы щхьэкӏэ тӏэкӏу зэзэм тӏэкӏу зезгъэша си гугъэ. Куэдыӏуэ жысӏа си гугъэ ухуеймэ. Къыщӏызгъужынур къыщӏызгъужыныр щыӏэкъым, акӏэ мис гупсысэ дахэхэр къыжыфӏа, дэтхэнэ зыми зэрыхузэфӏэкӏкӏэ лъэпкъыр зыкъызэрыдужьыжыным, нэхъ лъэщ дызэрыхъужыным, абы псори щӏохъуэпс, хузэфӏэкӏыр ищӏуращи, дэтхэнэ зыми Тхьэм ар нэхъ къыдигъэхъулӏэ, нэхъ жыджэрууэ зэрытпэлъыным абы яужь итщ псорикӏи. Аращи, демызэшууэ делэжьын хуейуэра, демызэшу девгъэлэжь. Нетӏэ жысӏам акӏэ уэдуэ къыпысщэн щыӏэкъым, мы нэтыныр къызэрызэбгъэпэщар си гуапэ, дыкъызэребгъэблэгъар си гуапэ, муэду муэдэ уэршэрхэр зэрекӏуэкӏыр си гуапэ, муэдэхэр нэхъыбэу екӏуэкӏын хуейт. Адыгэ ТВ-м и мызакъуэуэ хасэ щыӏэхэм псомикӏи езыхэм я каналхэр яӏэуэ, я муэдэ уэршэрхэр кърагъэкӏуэкӏыуэ, кърагъэблагъэу, къалэ къэсхункӏэ адыгэ щыпсэухэм кърагъэблагъэу, уэршэрхэр кърагъэкӏуэкӏыу. Иджыпсту телевидение Тыркум диӏэн хуейщ сыт жаӏэри, ар телевидение зэкӏэрэ щымыӏэми, ар диӏэн хуейщ, диӏамэ нэхъыфӏт, абы елэжьын хуейщ. Ауэ абы нэсыным ипэкӏэ мис интернет щыӏэщи, мы интернетыр нэхъыфӏу къэгъэсэбэпын хуейт. Мис муэдууэ уэршэрхэр, хасэхэр къэсхункӏэ муэдэ махуэшхуэхэм ипэ иту щӏадзэрэ зы мазэкӏэ кърагъэкӏуэкӏыу зэщӏрэ. Куэд пщӏэн куэд щыӏэщ, иджыпсту ӏэмал куэд щыӏэщи, тӏэкӏу нэхъ гупсысэ, лӏыгъэ хэлъхьэн хуей, нэхъ жыджэру бгъэдыхьэн хуей сытми мы ӏуэхум. Аращи, псоми ди гупсысэхэр Тхьэм къыддигъэхъу, псори ара зи ужь дитыр. Упсэу, Мартин, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Нтӏэ, ди нэтыным къыдэплъахэми сэлам етхыну дыхуейщ. Ирол Эрдал Халит, Рауф, Мехмет Риза, Ахмед, Ибрэхьим, Булент, Караф, Албуз, псоми тхьэразэ къыпхуэхъу. Булент, зэхуэс къакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ, къызогъэблагъэри, уэ нэтын ебгъэкӏуэкӏумэ, ди гуапэ дыдэ хъунут, нэхъыфӏу ебгъэкӏуэкӏуэфынщ Тхьэм жиӏэм. Нтӏэ, ди хьэщӏэ лъапӏэр, тхьэразэ къыпхуэхъу, гугъу фэдгъэхьащ ныщхьэбэ мыпхуэдэ нэтын дэ зэрыфхэтар, фи гупсысэхэр зэрыхэфлъхьари ӏейуэ ди гуапэ дыдэ хъуащ. Тхьэразэ къыфхуэхъу а псоми. Упсэу. Уэри тхьэразэ къыпхухъу. Тхьэразэ къыпхухъу, Нарт. Тхьэразэ къыпхухъу, Нарт. Узыншэу. Тхьэм фӏыкӏэ зыхуигъазэ, узыншэу. Узыншэу щыта. Мит абы жэщ фӏыухъу. Жэщ фӏыухъу. Жэщ фӏыухъу. Упсэу, тхьэразэ къыфхухъу псомикӏи. Жэщ фӏыухъу. Иужь дыдэ жысӏэну псалъэр ныпыр щхъуантӏэ жьым иупщӏыркъым, зэщӏэпщӏэщӏыну хуит къищӏыну. Дыщэ ӏуданэхэр диаспорэм щызэпыкӏыркъым, хэкуми фагъуэ щыхъуркъым. Пщэдей щӏэр ныпыр дэ къэдӏэтын хуейщ. Арэзы къыпхуэхъу псоми, хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэ. Узыншэу. Тхьэм жиӏэ. Узыншэу щыт. И пщхьэщэ. Узыншэу.